Saya yang muter. Relax. Sih biar saya yang muter, ya diam aja. Jangan ditahan, relax aja, ikuti irama ini aja, irama putarannya. Masih ditahan ini. Ada yang diulek. Nah, ini harus dikasih itu ya, biar ketok gitu ya bunyi ya. Tarik nafas ya, tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Iya. Dibuka kakinya. Oke, tangannya ke belakang aja, ke belakang. Iya. Lemesin ya, pinggangnya lemas. Tarik, buang nafasnya. Iya. Oke. Ya, relax. Iya. Banyak ke sana. Oke. Santai, relax. Iya. Lemesin. Nah, ini makin lemes nih. Oke. Oke. Nah, saya lemesin ya. Ya. Nah, gini baru enak. Oke, lemesin. Terus madep ke sana. Iya, gitu. Tarik nafas biasa saja, jangan ditahan. Kalau ditahan makin kaku. Nah, kalau bantalannya keluar, dia ini tulang sama tulang nih. Misalkan lumbar berapa. Nah, ketika ada tulang rawan apa tulang apa itu, bantalan tulang yang keluar. Nah, ini dia akan nekan saraf-saraf di pinggir-pinggir tulang itu ya. Nah, itu yang disebut, orang nyebutnya saraf kejepit ya. Tarik biar ini balik lagi, lalu ditaruh lagi gitu. Makanya kadang-kadang kalau bunyi kretek ya memang dari posisi yang salah dibuat dibenerin. Udah hilang. Oke. Ya, dia lemes.
lepasin ya, relax. Iya, tenang. Udah, serahkan tangan saya ya, jangan dilawan ya. Oke. Agak susah saya. Iya. Udah siap, lemes aja, lemes aja. Boleh. Udah, biar ini lurus ya. Oke. Badan gak usah ikut gerak, diam saja. Ya, mesin aja. Oke, oke, iya. Oke. Sudah, siap. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. 1, 2. Oke. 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 Iya.